Gotongo, Tongo, Letongue ha vuelto a realizar, a perpetrar un cover de una canción de un grupo americano. En este caso, Linkin Park. Y Linkin Park suenan así. Bueno, en realidad Linkin Park ahora suenan así. Sé que este vídeo va sobre Tongo, pero si no lo digo, reviento. Menuda puta mierda de canción que ha hecho Linkin Park. Es asquerosa. Linkin Park ya hace 12, 15 años que apestan. Pero ya la última canción es que es una basura. Es el típico pop electrónico barato que últimamente suena en todas las radios del mundo. Cero personalidad. Podría haber hecho esta canción cualquier grupo. Y Linkin Park eran una puta maravilla. Ya está hecha mi crítica a Linkin Park. Linkin, por favor, llamadme un día y vamos a desayunar, a merendar juntos, cojones. Os quiero, sois una mierda últimamente. Tongo. Hablemos de Tongo, Letongue. Uno de los artistas más personales de YouTube, que hizo una de las versiones más únicas, más históricas que se han visto jamás de una canción de metal. Pues después de ser aclamado y odiado al mismo nivel, vuelve, esta vez con Nam de Linkin Park. Aún no la he visto, pero tengo como unos 500, y no es broma, 500 emails, mensajes en todos lados pidiéndome que haga una videoreacción, que vuelva a la carga de mi gran amigo Tongo, Tonguito, Conguito, que yo te quiero mucho, coño. Y yo sé que tú en el fondo también me quieres a mí. Hostia puta ya, que entre Euron y yo te hemos dado unos cuantos millones de visitas, ¿eh? No te quiero engañar. No te voy a engañar, que puedes estar un pelín agradecido. ¡Yo! Y ahora sí, sin más historias, veo por primera vez el cover de Nam de Linkin Park del señor Tongo. Vayamos a ello. Repito, primera vez que veo este vídeo y lo quería hacer junto a vosotros porque sabéis que tenemos esa química, esa magia. Esto es una videoreacción auténtica. Hemos pasado de un volcán en erupción a un pajarraco. No sé yo si vamos a mejor, ¿eh? Por ahora las notas son las que tienen que ser. Bien, Tongo 1, Linkin Park 0. Tongo 1, Linkin Park 243. Tongo nunca decepciona, cojones. Become so numb, I began is dead, I learn to do it more like me, I'm being like you. Bravo, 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 Tongo, coño, tengo lágrimas en los ojos. Ojo, que se ve que el partner ya le ha dado para comprarse una guitarra de verdad, ¿eh? Bien. Feelings of faces, las under the surface. Las under the surface. Don't know what you're thinking of me. Put on the pressure. Mirate atrás, por favor. Every step is a taking, another mistake to yo. Que viene, que viene, que viene. I become so numb, I can feel you there. Become. Me encantan las tres R's. Somos more anger. I become is dead. Bravo. I learn what to do. It is more like me. I'm being like yo. Vámonos con la cumbia. La cumbia, lo estaba esperando, ¿eh? ¡Ole! Yeah. ¡Hijo de puta! ¡Amazing! ¡Hostia, el marcianito! ¡Marcianito Tongue! ¡Qué nivel de edición, por favor! ¡Y qué baile! ¡Qué coreografía!
como si fuera un tetrapléjico con problemas en la cabeza. Esto de surfes me suena a herpes. Under the pressure, walking in your truth. Every step is a take, it's another mistake to go. ¿Cómo le gusta yo a Tongo, eh? I become so numb, I can feel you there. Impresionante, la cumbia. Me voy a emborrachar porque si no me pega un tiro. Where I become is dead, I like you. It is more like me, and it's like you. Por cierto, ¿os habéis fijado que Tongo está en nivel Super Saiyajin 2? Importante. Oye, pues me ha gustado este final, ¿eh? Y aquí se acaba, pues os digo la verdad. Os voy a decir la verdad, no me ha desagradado este trozo final, ¿eh? La cumbia no le queda mal a la canción. No sé si es porque ya estoy acostumbrado de Tongo y ya no me sorprende ver esto, pero reconozco que como con System of a Down pensé, ojalá se tire de un cuarto piso. En este caso, he medio, tampoco nos flipemos, medio disfrutado la canción. Este es el cover que hará que Linkin Park vuelva a hacer buenas canciones. No sé por qué lo digo esto, porque Linkin Park está más allá de toda resurrección. Linkin Park es una puta basura, es que me cago en ellos. Y ahora lo que viene es el análisis puntazo por puntazo. ¡Let's go! ¡Yeah! Antes de ir a la letra, que es lo que sé que todos queréis, que sois unos hijoputas, vamos a ver un momento la imagen inicial del vídeo, donde vemos a Tongo subido en un pajarraco, varios pajarracos con gafas de swag, un ovni y dos aviones. Tongo, cariño mío, se te ha subido un poco la fama a la cabeza. Ojalá el ovni te llevara a tu planeta de nuevo. Yo ya lo dije en mi primera video reacción, que tú no eres de este puto planeta. La Tierra se te queda pequeña, y no es por tu masa corporal, que precisamente no es que sea minúscula, sino porque tu ingenio, tu calidad, no es de la Tierra. Tongo, escucha lo que te diré. Mañana coges el ovni de las 6:15 que va hacia Marte y te quedas ahí una temporada, ¿vale? ¿Te vamos a echar de menos? Sí. Pero ahí serás feliz con tu gente. Sigamos. Hemos visto un poco el escenario. Vamos a ver ahora a Tongo, que se ha convertido en un clon exacto de Chester Bennington de Linkin Park. Yo no sabría decir la diferencia. Yo los veo a los dos juntos hablando y pienso, la clonación ha llegado por fin. Lo que pasa es que yo diría, hombre, ha salido uno un poco más regordete que otro, ¿eh? Eso sí que lo diría, porque Chester está como en la anorexia grado 3 y Tongo parece que se haya comido a todos los Linkin Park. Ahí todos para adentro, venga, entre un poco la merienda y la cena, ¡pum!, para la barriga. Son exactamente iguales mis cojones. Tenemos claro el escenario, tenemos clara su pinta, pero hay algo de este vídeo que me tiene un poco moscatel, que no acabo de entender. Bueno, sí que lo entiendo, pero quiero que lo veáis conmigo, porque a lo mejor yo soy un mal pensado, a lo mejor estoy loco. Sí. Mirad por favor su mano derecha en estos momentos, vamos a verlo. Ahí lo tenéis. Ahí lo tenéis. ¿Alguien me puede negar que Tongo se está metiendo un consolador invisible por el culo? Después de este plano, Tongo tiene la raja del culo como la autopista de Los Ángeles. Caben 6 carriles de ida y de vuelta. ¡No me jodáis! Vamos a verlo otra vez, porque a lo mejor estoy loquísimo. Pero es que se está metiendo un consolador y disfrutándolo. Fijaros cómo está mirando pillín, picarón. En plan, sé que lo estáis viendo y no me importa. Y esto está muy bien. Todos los amigos y amigas de este canal que les gusta un poco, pues meterse lo que sería el vibrador, el consolador por el ojete, yo os apoyo. Yo no voy a hacerlo, pero yo moralmente os apoyo. Me parece muy bien. Y si queréis pasar vuestras tardes de domingo dándose un poco por culete a vosotros mismos, pues bueno. Vamos a la parte final, donde está la cumbia en su máximo apogeo. ¡Hola! ¡Vamos, Letongue!
Mira, voy a ser sinceros, me gusta más el final de esta cover que el final de la canción. Really, nigga. Seamos realistas, Tongo no canta mal. Si le quitas la pronunciación horrible del inglés, Tongo no es un mal cantante, tiene buena voz. Y realmente, estos dos yo, a mí, me han gustado. No me han engañado. Mañana me voy a levantar cantando yo. Lo voy a... ¡Yo! Tongo, no te avergüentes de meterte cosas invisibles en el culo y yo no me avergonzaré de reconocer que no lo haces mal y que no me ha desagradado este final de canción. ¡Yo! Y ahora, vayamos con la letra. Análisis de la puta mierda esta de letra que ha creado Tongo. Venga, primera frase. Cairo bin huachu guan michubi. Cairo bin huachu guan michubi. La original dice: I'm tired of being what you want me to be. Estoy harto de ser lo que tú quieres que sea. Aquí tenemos un Cairo bin huachu que me recuerda a mi amigo Juanchu, muy buena persona. Juan Michubi, Michubitsi. Podríamos estar en otro caso de Tongo haciendo publicidad encubierta. En el otro vídeo vimos a Lidl y aquí Michubitsi. Tongo, te pillo todas, ¿eh? ¡Por favor! Tongo, pórtate. Segunda frase. Feelings a faces, las under the surface. Feelings a faces, las under the surface. Que este surface, de verdad, me huele a herpes. Y no es porque yo piense mal, pero es que veo surfes y es como... ¿Es una canción que va sobre enfermedades venéreas? ¿Esta persona está cantando de alguna experiencia personal? Tongo, ¿qué está pasando aquí? La original dice... Feelings of faithless lost under the surface. Las under the surface. Herpes, herpes, venéreas. Enfermedades que solo suceden cuando metes un poco el pirulín en una vulvas. Y ahí ¡pum! Todo explota. Tercera frase. Don't know what you're speaking of me. Don't know what you're speaking of me. Pero en realidad dice MILF. Vamos a escucharlo de nuevo y estad muy atentos a la última palabra. Don't know what you're speaking of me. MILF. MILF significa Mother I Like to Fuck. Es decir, madre que me follaría. ¡Yo! Madres que están muy buenas. Primero tenemos herpes. Ahora MILFs, Tongo, ¿estás intentando decir algo en secreto en esta canción? Porque yo empiezo a coger, y nunca mejor dicho, para algunos países de Latinoamérica, a coger la conexión, ¿eh? La tengo ya cogida. ¿Qué te pasó con una MILF? A lo mejor pillaste alguna setilla por el huevo derecho. Te lo dejo ahí, que lo pienses. Put under pressure or walking in your shoes. Put under pressure of walking in your shoes. Put under the pressure of walking in your shoes. Puesto en la presión de tener que andar en tus zapatos, que sería algo así como ponerme en tu lugar o hacer lo que tú quieras que yo haga. Me gusta mucho el chus, que podría ser el sonido que hace un herpes cuando te está un poquito supurando en el miembro viril. Vemos que todo tiene una conexión evidente. MILF, herpes, chus chus. Tongo, ¿por qué no haces una canción que se llama directamente Me pica la polla? Y así todos ya, al momento, sabremos de qué va el tema. Venga, más. Every step is a taking another mistake to go. Every step is a taiki, que esto a mí me recuerda a comida japonesa. ¡Wicked! So another mistake to yo. Seguimos con la lógica de las últimas palabras. Herpes, MILF, chup chup, yo. Entonces la historia es personal. Está hablando de él y podría tener esta cara cuando le estaba un poquito lo que sería molestando ya el miembro, el cimbrel. Notaba el cimbrel que había como un picor, un chup chup, y era... Vamos ahora con el estribillo, aunque en este caso seguramente podríamos decir el frenillo. Ya sabéis, el frenillo un poco del pene. Maldad pura en el rincón de Giorgio, amigos. Seguimos. I become sonam. I become sonam. Esto tiene que ser el nuevo Selfo Radio Suicide. Sonam de sonámbulo. Esto es la historia de cuando Tongo estaba en la cama durmiendo, pero como le picaba el pepino, se despertaba sonámbulo. Fijaos que todo es maravilloso, ¿eh? Todo tiene la lógica pura. I can feel you there. I can feel you there. Es muy importante con tres R's. Ni cuatro, ni cinco, ni seis. Practicad conmigo. You there. Ya está. Tenemos que ir con mucho cuidado. Become so tired. Become so tired. Que entre esta pinta de Vegeta. ¡Kakaroto! Las gafas. El amarillo.
la letra, todo es una imagen perturbadora. Somos Moranguer. So much Moranguer. Y ya está. Tres R's, por favor, no me falléis aquí con seis R's, ¿eh? I become is dead. I become is dead. Vamos, vamos avanzando. All I want to do is be more like me and be as like you. Is be more like me and be as like you. Yo me hice un canal para entretener, ganar unos dinericos y ser feliz. Cuando hago estas cosas, cuando leo Is be more like me and be sly yo, me entran dudas de si ponerme a la construcción, hacer casas, estar colgado ahí en una viga a 6 metros de altura, porque esto es duro. Tongo, voy a hablarte directamente a ti. Te voy a decir una cosita. Si sigues con estas covers, ¿de acuerdo? Tus covers, tus versiones, te voy a dar una recomendación. Y esto soy yo, Jordi Wild, hablándote directamente a ti. Por favor, haz Rap God de Eminem. Apúntatela. Rap God de Eminem. ¿Quieres petarla en YouTube? ¿Quieres salir en noticiarios americanos que hablen solo de Tongo? Rap God de Eminem. Una canción facilita de hacer. Yo creo que te la sacas en tres tardes. Pero tres tardes con una cervecita, ¿eh? Quedando con los colegas después. Tres tardes de mierda. Te la sacas. Rap God de Eminem. Por favor, Tongo, hazme feliz y haz feliz a todos tus fans, mis fans y los fans de YouTube en general. ¡Wicked! Thunder the Prey Show, walking in your shoes.